Perrito más salchicha, 4.000 pesos. Una oportunidad que no se la pueden perder aquí en Medellín, aquí en el centro de Medellín. Y es muy económico almorzar, desayunar o lo que sea. Aquí está el puesto, ¿eh? Aquí, esto deberían ponerlo en todos lados. El cono a 1.000 pesos. ¿Dónde en eso? Estamos en el centro de Medellín comprando algunas cosas, mi gente. Entonces les seguimos informando. Y aquí vamos a Cartagena. Ya estamos haciendo el último recorrido por aquí por Medellín y ya nos vamos a Cartagena. Entonces estaremos en contacto. Hay aguacate de 1.000 pesos, Mauricio. Oiga, Mauricio, aguacate. Aguacate madurito. Hay semillas de chamaco. Oiga, Mauricio, el aguacate. Hay de 1.000 pesos del aguacate de 1.000 Mauricio. Aguacate de 1.000, aguacate Mauricio.